E Allah, añáráre, añárar uñça koumoré lidar bana, ettefak ówa, íin ekkán gorí do. Ya Rahman Rahim, añára bicí naettefakor fuain. Naettefaki añáráre daháite daháite añára bicí naettefak boni giyé goi duniyai thíyar mazé. Añáráre ekkán naettefakottu ettefakot ano Allah. Añára bicí gunágar banda, añára koum bekkúnor gunáre maf gorí do. Hás gorí añárar ziín hodún opozicon part asé, taráre Allah hedayot do, dini ham goríbolla toufik do. Hás gorí añárar mujahid báiyain zedún asé, bekkúnoré Allah Mogoré, kafer ókkoloré fiáñrar dóilla afán gorí himmot gorí do. Kafer dekíle fiáñra deikké fán gorí aré himmot aní do Allah. Ó Allah, tarár sehétor mazé gom raikkó. Tarár sehétor mazé gom raikkó Allah. Ya Allah, tarár bahádurir mazé bicí furaiyóre diyó. Ya Allah, tarár dinoré mozbut gorí diyó. Tarár himmotoré mozbut gorí diyó. Ya Allah, añárar mujahid báiyaindor himmotoré mozbut gorí diyó. Tará zen añáráttu kafer ókkoloré dhorai fissá aái no zagói. Yían Allah taráre mozbut gorí diyó. Ya Allah, bekkúnoré rahámot goijjó. Allah, Allahumma amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.